Dan nyang peureulée droeneuh teupeue, Astafi nyoe ka mendunia. Na beutôi bahasa? Ka go internasional. Kana di Norway, Denmark dan Skotlandia. Kana di Brunei. Kana di Malaysia. Dan lôn mungkin padum buleuen ukeue beserta ayah akan ke Denmark, Norwegia dan Skotlandia. Nyang keubeutulan na ureuëng geutanyoe alumni Tamong Aceh Merdeka payah plueng. Jadi dalam pelarian, berdomisili di Norway, Denmark dan Skotlandia, geutanyoe keuntungan terbentuknya Tastafi, tuboh nan Tastafi Skotlandia nyang ba keudeh Akhi El Ridami, ureuëng Langsa, keubeutulan meukawen deungon aneuëk alumni MUDI nyang na tideh peularian GAM leutakheun. Jadi, di balik derita bahagia menanti. Ureuëng nyan plueng menderita kan, tapi bahagia bagi geutanyoe Tastafi dapat berkembang di Eropa. Selanjutnya, pengurus masjid yang geutanyoe hormati dan muliakan, dan hadirin hadirat sekalian. Terima kasih ateueh pertanyaan yang ka disampaikan. Nabi wajéb meusifeuet fatanah, yang terjemahan daripada fatanah adalah cerdik. Tapi di samping nyan, Nabi hanjeuet tulis baca, ummi. Nyoe hana meunantang meunyoe bak Nabi. Nyan sagai jawaban. Paneuk jawaban. Bunoe kan meunantang antara cerdas dan ummi. Meunyoe bak Nabi hana meunantang, bahkan wajéb ummi. Ummi kon mak? Karena meunyoe Nabi dengan kecerdasannya dia sanggup tulis baca, dituduhlah Al-Quran oleh orang kafir ciptaan Nabi. Dum na bahaya. Jadi, geutanyoe bèk peusaban droe ngon Nabi. Kecerdasan geutanyoe harus di segala bidang. Di Aceh, hana pimpinan dayah nyang pungo lagèe ilôn. Ilôn kalon aneuk didik lôn bangai. Nyang na carông fa'ala yafi'lu sagai. Tata negara hanjeuet, huköm hanjeuet, lôn peudong lah sikula. Seluruh ulama Aceh memberontak terhadap lôn, tapi hana payah plueng. Nyoe GAM payah plueng. Ilôn hana payah plueng bak sot lôn dong. Karena pegangan lôn bak Abon cit. Beda ureuëng awai woe ngon lôn. Ureuëng awai woe masa nyan Abon geupeuhareuem jak sikula. Karena nyan hana ureuëng, rata ureuëng teupeue. Karena dosen di IAIN bak watèe nyan lulusan Mesir berpaham Wahabi. Sedangkan lôn, lôn peugah sikula keudroe lôn. Yang menjadi dosen lôn piléh yang sepaham dengan geutanyoe. Nyoe pih ileumèe barô, paham geutanyoe hanjeuet kheun Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hanjeuet titik, payah sambong. Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah. Karena kaum Wahabi ka direupah istilah Ahlus Sunnah keu awaknyan. Geutanyoe tateumah cut na beda. Awaknyan hana teuntèe Asy'ariyah, ipeugah droe pih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ureuëng geutanyoe payah tamah Ahlus Sunnah wal Jamaah Asy'ariyah. Bermadhab Asy'ari dalam bidang ilmu tauhid. Jadi, teuntang lôn peugöt sikula nyan, walaupun tantangan di antara alumni, senior lôn, bahkan guru lôn sendiri, tetapi jinoe ka menghasilkan. Dari Sekolah Tinggi Agama Islam, diék keu Institut Agama Islam, dan jinoe universitas. Mantong karu cit. Karena lôn boh nan Junisai, Universitas Islam Indonesia. Na ureueng protes kon han Aceh. Bak lôn bangai kan? Ya. Kan nyoe bangai. Barangkapeue bak Aceh tanyoe. Aceh tameukat Aceh sabe, minyeuk yeh ho di Pulo Jawa. Seumén u Medan, boh manok i Medan, putai Aceh. Jadi, ilôn go nasional nyoe universitas lôn, lawan lôn kon UIN Banda Aceh, UIN hideh di pusat, UIN Hidayatullah. Keudeh lawan. Maka Junisai, Universitas Islam Al-Aziziyah Indonesia. Ureueng nyang dawa bak Aceh hana meurumpok tapi ngon lôn. Lôn baca mantong inan diprotes bak tulisan nyan mantong. Nyan keinginan lôn untuk aneuk didik lôn bèk mengerti hanya di bidang agama. Karena meunyoe agama, tanyoe agama tok mengerti, nyan han teuteumé mat nanggroe. Karena untuk mat nanggroe han jeuet semata-mata ilmu agama. Keu wali agama mungkin jeuet. Wali nanggroe ureueng laén. Nyang hana agama pih jeuet keu wali nanggroe. Jadi nyoe guna ban dua boh bidang, ilmu agama pih beuna, nyan sikah hal nyang wajéb, dan ilmu agama, ilmu nanggroe pih beuna. Ke depan mungkin baru mangat taudép apabila nanggroe nyoe ka geumat lé ureueng nyang mengerti agama. Hana keuneuk minum. Hana rab até, hana rab até tu sagai. Jadi nyan ka terjawab. Wajéb bak Nabi bersifat ummi dan hana mengurangi kecerdasan Nabi di bidang yang lain. Karena rayeuk that bahaya meunyoe Nabi jeuet tuléh baca didakwa Quran ciptaan daripada Nabi sendiri. Ya, betul kan? Tajak mita ilmu agama, ya, betul kan masalah. Meunyoe meuharab takhta dan harta, han jeuet. Meunyoe hana meuharab keunan, ujong-ujong sapeue hana. Nyan nyang keudua nyan salah. Neukalon bèk lé jiôh that, teungku di Aceh peue nyang hana. Nyang ka jeuet teungku tapi bèk teungku-teungku. Nyang beutôi-beutôi ka jeuet keu teungku di Aceh peue nyang hana. Ilôn jameun thôn 76, phôn leupah u Jakarta, penataran pembina pondok pesantren. Meusapat seluruh Indonesia hinan. Meupeugah-peugah teuk keulebihan dayah maséng-maséng. Di lôn, lôn peugah, kamoe di Aceh, keistimewaan dayah guru, guru pimpinan dan guru kelas tidak digaji. Beuhareuem hai patéh. Enggak bisa hidup. Nyan jawaban jih. Nyan peue meunyoe takheun jinoe? Materialis. Beutôi bahasa? Sikrek-krek jih. Berarti ureueng gob nyang kon di Aceh materialis. Jih di seumeubeuet beudeuh na péng. Nyoe lôn jak malam nyoe ikhlas, tapi bèk tuwoe neucit. Jadi nyang keudua, meunyoe tabeuet hana memandang harta dan takhta, han meurumpok sapeue. Hana beutôi nyan. Nyang beutôi, ureueng beuet di Aceh nyang kareuna Allah geubeuet dan ka jeuet keu teungku, dumpeue na, kon hana sapeue. Artinya rumoh ka na, keuluwarga ka na, moto ka na, dayah ka na, laén nyan, laén teuma nyan pulo. Ureuëng pajoh gaji geuék moto, tanyoe teungku pih moto. Dan moto lôn meunyoe di Aceh, hana lom na ureuëng ék. Ureuëng kheun LM leumo. Lexus di Medan dah hana ureuëng ék. Nyoe ka hana minyeuk teuma. Pertamax turbo, sapat tan. Ka trok laén elektrik. Nyan hana payah minyeuk, tapi nyoe habéh bateri bak jalan payah tadong. Jadi hana beutôi nyang keudua. Jadi mita ileumé harus didasari keikhlasan, Allah akan geubantu geutanyoe. Jeuet lôn kheun ayat saboh. Ya. Meuheuet lôn cit. Bék jipike lé Wahabi tanyoe teungku han jeuet. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Meunyoe geutanyoe tatulông Allah, geuai hinan, makna tulông Allah kan berarti Allah ka leumo. Tabantu agama Allah dengan tabeuet cita-cita yang pertama menghilangkan kejahilan bak droe, yang kedua menghilangkan kejahilan bak ureuëng laén. Meunyoe na keuseumpatan, meunyoe na sanggob dan buta beramal, nyan Allah geujanjikan akan geubantu keu geutanyoe. Jadi sesuai dengan amanah almarhum Abon di Mesjid Raya Samalanga, beuet, seumeubeuet. Jadi ureuëng nyoe nyang ka jeuet keu teungku rangkang di dayah, watée geuwoe u gampông geupeurintahkan lé Abon seumeubeuet ngon istilah Abon balée ék manok. Geumita beureudeh, nyan na tadroe, hana tadroe talakée, biasa geubi keu geutanyoe teungku untuk tapeugét balée. Tacah, tapeugét balée, tapeulara manok. Manok itu boh, itu ék bak aleue, maka geuboh nan lé Abon balée ék manok. Péng hana. Hai di dayah saboh pané péng nyoe. Nyoe keuh beda dengan ureuëng di luar Aceh. Ureuëng nyan harus na péng ilée baru seumeubeuet. Tanyoe teungku di dayah seumeubeuet ilée, péng trok keu droe jih. Nyan keunyataan. Tapi meunyoe neuneuk tes, jra teucék ilée beutôi. Ureuëng pasék han jeuet keu wali nikah. Nyang geukheun pasék, ureuëng nyang mengerjakan dosa besar nyang hana geutaubat. Adakala mengerjakan dosa kecil nyang ka meuturot-turot, lhée goe hana geutaubat. Karena dosa kecil meunyoe ka meutamong hana tataubat, ka jeuet keu dosa besar. Efeknya jadi pasék. Geutanyoe meunyoe ka pasék na aneuëk inong ka trok calon linto, han jeuet keu wali. Tapi na solusi. Karena lôn dalam peugah kaedah dalam pengajian, likulli syai'in solusiun. Tiap-tiap sesuatu ada jalan keluar. Bahasa Indonesia jalan keluar, bahasa agama dan itu solusi, lôn jadikan keu bahasa Arab solusiun. Jadi, likulli syai'in solusiun. Tiap-tiap sesuatu ada jalan keluar. Jalan keluar apabila wali sidroe calon dara barô ka pasék oleh KUA, Kepala Kantor Urusan Agama, geuajak untuk bertobat. Geupeurunoe. Syarat tobat yang pertama, meunyoe teungoh berlumur dengan dosa, meninggalkan dosa. Meunyoe na nyang payah qada, bersedia untuk qada. Yang kedua, menyesal tentang perbuatan dosa. Ketiga, cita-cita tidak akan kembali lagi. Hana payah kan? Tapi meunyoe dosa nyang na meusangkot deungon aneuk Adam, meutamah saboh syarat teuk, na tacok ata gob, nyoe mantong pulang. Hana lé gantoe. Nyoe mungkin droeneuh na nonton YouTube penjelasan lôn tentang taubat nyang beutôi lagée nyan. Meunyoe kon lagée nyan, haba lôn salah, ka keunong tangan-tangan jahil. Lé ureuëng nyang hana seunang keu haba lôn diko. Meunyoe hana salah, tinggai ureuëng nyang dosa sesama aneuk Adam, tinggai saboh. Lakée idin. Mudah that taubat, nyang lhée boh teuk hana lé. Jadi, lôn ulang lom, untuk taubat, meunyoe teungoh takeureujakan dosa, tinggalkan. Lheueh nyan menyesal, nyang keulhée cita-cita tidak akan kembali lagi, mengulangi lagi. Nyan dosa dengan Allah. Tetapi dosa dengan manusia harus lakée idin. Meunyoe han ibi idin, meunyoe ata gob tacok mantong, tapulang, hana lé gantoe. Gantoe nyan dalam kitab fikih, meunyoe barang nyan kon misli, ya, bagi harga, meunyoe misli bagi misli, lagée breueh. Breueh misli, breueh tacok hana lé, ka tabacut, ka tapeubloe, gantoe laén. Meunyoe kaméng mungken jih, ya, han jeuet tajok aneuk kaméng, dihargai. Padum umu kaméng watée tajok, ata nyan dihargai, tabayeue harga. Nyan wali fasek bunoe geupeugah syarat-syarat taubat di KUA, geutanyong sikrek, beuseudia droeneuh neutobat, beuseudia jeuet peunikah aneuk aju. Hana payah, masalah agama mudah that. Nyang bék beurubah nyoe nyang le geutanyoe. Nyang ipeugah beuseudia itobat singoh, singoh ka lagée seudang nyan han jeuet. Lam agama geutanyoe hana geubri buruk sangka. Ka ipeugah seudia beurtobat. Nahnu nahkumu bidh dhawahir, wallahu yatawallas sarair. Geutanyoe seucara zahir ka geutem taubat, ka jeuet peunikah aneuk laju, jeuet teungku wali. Berbeda dengan saksi. Saksi geusyarat cit beuadil, han jeuet fasek. Meunyoe saksi fasek, óh lheueh na peungakuan beuseudia beurtobat, han jeuet dong keu saksi laju, istibra sithon. Sithon geupantau lé KUA, geukirém intel, geuyue lueng, na seumayang, na puasa, na boh zakeuet. Nyoe na thon ukeue barô jeuet dong keu saksi. Nyan hana han jeuet. Nyan ék nyang ék lôn jelaskan teuntang lhée boh peurtanyaan nyang kaitan ngon.